Il y a un petit sketch que l'on a nommé Monologue Trisiti. Donc on va accueillir alors Atman, qui va donc nous interpréter ce sketch Monologue Trisiti. Ah, trisiti, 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 trisiti. L'affaire n trisiti. Wis d acu-t wass-nni, deg yiwet n taddart n Lanǧiri, ikker-d yiwen ger lɣaci, ittɛeyyiḍ: Trisiti, trisiti, xedmet-aɣ trisiti, brancit-aɣ trisiti. Dqiqa kan dɣa terwi, kul ɛemmal irennu-d lɣaci, tenhewwal taddart-nni, winna toujours ittɛeyyiḍ: Trisiti, trisiti, xedmet-aɣ trisiti, brancit-aɣ trisiti. Lḥaṣul mačči d kra ad nini, iwqeɛ-itt umanifesti, leɛyaḍ, aɣebbar, tidi, yuɣal taddart akk tettɛeyyiḍ: Trisiti, trisiti, xedmet-aɣ trisiti, brancit-aɣ trisiti. Taluft tewweḍ s igenni, atta tusa-d la police, terna-d l'armée. Seqsan ɣef win i s-d-isekkren akkenni, nnan-as: I tura kemmini, acu i kem-yuɣen akka-yi? Yenna-yasen: Trisiti, trisiti, xedmet-aɣ trisiti, brancit-aɣ trisiti. Nnan-as: Yah, d aya tura a mmi, d ayen isehlen wannect-ayi, lḥu yid-neɣ, après ad nwali. Trisiti, trisiti, xedmen-as trisiti, brancin-as trisiti, dɣa gasen ur t-neẓri. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛetman. Ad nruḥ ad nsew lqahwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.